Ҫуркунне акнӑ вӑрлӑх шӑттӑр тесен ӑна вӑхӑтра тӗрӗслемелле. Фитоэкспертиза чир-чӗрсене тупса палӑртать, витӗмлӗ имҫам усӑ курса сыватма пулӑшать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен 49 000 тонна вӑрлӑхӗ хатӗр. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӑрлӑх пахалӑхне ӳстерессипе канашлу иртрӗ. Мӗн акан, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Акмалли вӑрлӑхӗ начар пулсан шӑтмасан та пултарать. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗ ҫулталӑкра 2 хутчен, кӗркунне тата ҫуркунне акмалли тыр-пула тӗрӗслет. Пӗлтӗр ҫуркунне пур 35 000 тонна яхӑн хакланӑ пулсан, паянхи куна 16 000 тонна вӑрлӑх тӗрӗсленӗ. Тӗпрен илсен ҫурхи тулӑ тата урпа. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн урпа ҫинче ҫав кӑмпа чирӗ ӳснине палӑртас килет. Унтах пирӗн альтернария, септориоз, бактериоз чирӗсем ӳснӗ. Ҫурхи тулӑ ҫинче вара пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак кӑмпа чирӗ 5% яхӑн чакнӑ, бактериоз, септориоз, альтернариоз чирӗсем хӑпарнине палӑртас килет. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх пахалӑхӗ чакнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кондициллӗ вӑрлӑх хальлӗхе 75%-па танлашать. Ыттине ҫуракиччен хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал вӑрлӑхра ҫум курӑк вӑрри ҫӳп-ҫап нумай иккен. Кондицие ларманни тӗп сӑлтавӗ шӑпах вӑрлӑх таса маррипе ҫыхӑннӑ. Кӗркунне ӑна чылай хуҫалӑхра кӗлетсене алламасӑрах кӗртсе хураҫҫӗ. Ытларах чухне ку ӗҫе хӗлле пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑрлӑх пахалӑх енӗпе эпир ҫак Атӑл тӑрӑхӗнчи федеральный округра эпир юлашкисен шутӗнче. Ытти регионсенче вӑрлӑха кӗркунне хатӗрлесе хума тӑрӑшаҫҫӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Пирӗн ҫак ӗҫе малашне мӗнле калас традицине кӗртсе ярас тетӗп эпӗ. Пӗчӗк хуҫалӑхсенче вӑрлӑх пахалӑхӗ тата пӗчӗкреххине палӑртать Олег Исаев. Паллах, ку пурин те мар. Кондицине ларман вӑрлӑх шӑтманни 1-2%-па танлашать. Вӑрлӑха ӑшӑ ҫанталӑкра тасатни питӗ пӗлтерӗшлӗ. 10 градусран сивӗ пулсан вӑрлӑха тӗкӗнмелле мар. Вӑл аманма пултарать. Вара унӑн шӑтаслӑхӗ пӗтнипе пӗрех. Ҫӗнӗ тырӑ сорчӗсем тухӑҫлӑхпа тата пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Анчах киввисемпе танлаштарсан вӗсем хурт-кӑпшанкӑран чир-чӗртен хӑраҫҫӗ. Ҫакӑ та акнӑ вӑрлӑха шӑтма чӑрмантарать. Вӑрлӑх пахалӑхне вӑхӑтра тӗрӗслени вара тыр-пул тухӑҫне ӳстерме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.